Laajunxaqalil hermano yo chi oso'k, pero chan ta wi' ru wankat? B'ar ta wi' naxik aach'ool? B'ar ta wi' yo chi k'a'uxlak laajunxaqalil? Ma yookat ta wi' xk'a'uxlankil, hermano, laakolb'al li naxyeechi'i li Yos? K'a'ut? Naab'aleb' ink'a' neke'xk'oxla a'in. Neke'rab'i resil li paab'ank moko neke'raj ta. Neke'rab'i resil naq paab'ank chaqateb' re, k'a' neke'raj. K'a' naraj li winq, k'a' naraj li ixq. Pero k'aru yo xk'ulb'al laajunxaqalil chan li Yos? Li qatib'el yo chi lajk ut yo chi oso'k chan. Amén. Us hermano k'a'uxla la negocio, k'a'uxla li k'aru aawe, pero k'a' taxaq sach sa' aach'ool laayu'am. Ink'a' taxaq taasach sa' aach'ool hermano naq li tib'elej a'in wulak re hoonal naq taa'oso'q. Ink'a' taxaq t-elq sa' laak'a'uxl naq sa' jun kutan toxe'xpaqo sa' li kampusant aran tatraqe'q. Wankeb' anaqwan moko neke'xk'oxla ta b'ayaq a'an. K'a' neke'tijok? K'a' neke'rab'i raatin li Yos? Ka'ajwi' li li maa'usilal neke'xk'a'uxla. Ka'ajwi' li na'ile' ru chan yookeb' rilb'al. K'aru naxye li versículo 18 ab'i? Ink'a' naqak'e qach'ool chirix li wank arin sa' ruuchich'och' li na'ilman ru chan. Amén. Naqak'e b'an qach'ool chirix li wank sa' choxa li ink'a' na'ilmank ru. Ab'i naxye. Li k'aru na'ilmank ru chan nalaj na'oso'.